SEATOU sobu barraka komunidade nian ne'ebé monta iha arredores Palásiu Prezidensiál nian hodi partisipa Feira Natál no Tinan Foun. Prezidénsia Repúblika konsidera asaun SEATOU nian la respeita Prezidente Repúblika, nune'e fó orientasaun ba xefe Kaza Militár atu haree asuntu ne'e. Dezde segunda-feira semana ne'e, komunidade balu iha kapitál Dili monta barraka iha arredores Palásiu Prezidensiál nian atu fa'an sira-nia produtu iha Feira Natál no Tinan Foun ne'ebé organiza husi Prezidénsia Repúblika no Autoridade Munisípiu Dili. Maibé iha kuarta ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, ho nia ekipa sobu tiha barraka sira-ne'e, tanba konsidera okupa tiha espasu públiku no sei kontribui ba lixu. Asesór Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika, Quintiliano Moniz, hatete, asaun governante ho nia ekipa ne'e hatudu irrespeitu ba Prezidente Repúblika, hanesan órgaun Estadu númeru 1, tanba tama iha nia área sei fó rekoñesimentu. Arredores Prezidénsia da Repúblika, wainhira hosi instituisaun Estadu ka privadu ruma atu tama, husu lai autorizasaun mai xefe Kaza Sivíl. Loloos konfirma lai kona-ba autorizasaun ba espasu públiku, espasu prezidénsia nian ne'e hetan koñesimentu hosi Exelénsia Prezidente ka lae. Se hetan koñesimentu no autorizasaun hosi Prezidente da Repúblika, ne'e lei. Laiha ema ida ko'alia tan iha nasaun ida ba prezidente ninia orientasaun polítiku. Ezekuta. Ne'ebé atividade ne'e la'o nafatin. Prezidente autoriza tiha ona iha loes ba señór Prezidente Autoridade Munisípiu. Quintiliano mós haktuir Prezidente Repúblika bolu ona xefe Kaza Militár no fó orientasaun atu haree no akompaña komunidade sira ne'ebé fa'an sira-nia sasán iha feira ne'e. SEATOU sobu. SEATOU sobu, SEATOU boot liu prezidente. Ne'e ami na'in hira ne'e ezekuta orientasaun prezidente nian, Komandante Supremu. Ohin bolu kedas Kaza Militár Prezidente da Repúblika para atu haree. Liuliu ba povu. Para organiza povu fila mai iha ne'e, hala'o nia atividade. Kestaun tékniku balun, depois ami koordena ho SEATOU ou ministériu relevante, hanesan ministériu estatál. Ida ha'u ko'alia ne'e, ko'alia orientasaun prezidente. Prezidente nia orientasaun hanesan ne'e, laiha ema ida ko'alia nasaun ida, no ohin ha'u dehan tiha ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili konsidera SEATOU sobu barraka komunidade nian ne'e tanba falta komunikasaun entre sira, maibé sei rezolve. Nune'e Autoridade Munisípiu Dili ne'e husu ba komunidade sira ne'ebé nia barraka sobu ona husi SEATOU atu monta fila fali hodi halo sira-nia negósiu. Iha loron hira nia laran kuaze semana ida resin, ita halo koordenasaun ho Palásiu, ho ekipa iha Palásiu nian, servisu la'o kapás di'ak tebetebes. I ohin tuku 5 atu halo abertura, ne'e, abertura ba feira ida-ne'e. Maibé iha dezentendimentu, ne'e, iha dezentendimentu hosi ministériu. Entaun, akontese tiha hanesan ohin, ne'e? Akontese tiha hanesan ohin, mas la signifika katak feira ida ohin para, maibé husi autorizasaun Prezidente da Repúblika nian atu anunsia ba maun-alin sira ne'ebé, inan-aman sira ne'ebé maka ohin dadeer-saan sira sasán prepara tiha ona, Prezidente da Repúblika orienta katak kontinua nafatin, servisu hamutuk ho Palásiu, kontinua nafatin, ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak tau sasán ohin dadeer-saan iha ne'e tiha ona, kontinua monta nafatin tenda para sira bele fa'an. Komunidade Rita da Costa Ximenes lamenta ho asaun SEATOU nian, tanba sira gasta ona osan hodi selu fatin no sosa sasán atu fa'an, maibé ikus mai sobu fali. Ami tama horisehik ami gasta ami-nia osan kuantu? 40 dólar, ami bá sosa de'it lona ne'e. Depois seidauk tan, ami hola ami-nia meza, kadeira, sasán sira-ne'e, mai tau hotu tiha iha ne'e, hotu tiha, ami bá kompras. Agora ami mai ohin telefone dehan fali SEATOU atu mai sobu. Entaun ne'e oinsá mak ne'e? Sira falta de liña koordenasaun. Sebenarnya labele halo hanesan ne'e. Tuir loloos sira bá halo be, husi PAM ne'e halo karta ida, sa'e ba Ministériu Estatál, depois ministru halo despaxu tun ba PAM. Ne'e foin iha lisensa. Agora ida-ne'e sira halo konforme sira-nia hakarak, sira-nia ami ne'e hatutur osan tuku de'it karik. Tuur-tuur osan tuku de'it karik. Hafoin Prezidente Repúblika no autoridade munisípiu Dili deklara katak feira ne'e sei la taka no kontinua la'o, komunidade sira hahú monta fila fali sira-nia barraka hodi fa'an sira-nia produtu. Tuir ajenda, feira ne'e hodi selebra festa Natál no Anu Novu, nune'e sei halo abertura iha kuarta loraik ne'e, maibé kansela, adia fali ba loron tuirmai. No tuir lista husi autoridade munisípiu Dili, komunidade 70 resin mak rejistadu partisipa iha feira ne'e. Ekipa kobertura, GMN.